Hola a todos, estamos pidiendo su colaboración por favor porque tenemos este gatito que es sordomudo y queríamos ver si lo podíamos llevar a un especialista, ¿verdad? Porque pues él desde que nació es sordomudo y pues queríamos ver si podíamos tener un poquito de su atención para que nos dieran ayuda tanto monetaria como psicológica, ¿verdad? Para este lindo gatito. ¿Verdad que eres sordomudo, Kiki? ¿No eres sordomudo, Kiki?